Hoy en efectos sonoros, el slap. El slap es un efecto sonoro en el que imitamos un sonido percusivo en el cual lo realizamos haciendo ventosa con la lengua en la caña. Es decir, ponemos la lengua en la caña y hacemos un pequeño vacío entre la punta de la lengua y la punta de la caña y soplando soltamos la lengua y se produce el slap. Pueden ser abierto o cerrado.